Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Huwebes 22 ti mabilang iti bulan ti Hunyo. Umuna apo nga anibersaryo ti programa tayo Damdamag ni Berto. So happy first anniversary da Damdamag ni Berto. Sapay po tayo pa ti Dios ti pamendisyon na iti deto nga ganoat tapno di kasta makapagserbi kami kada kayo. Kang runaan na po iti pananginformar mi kada iti pagtengken pasamak ka ken amumi nga pakaseknan tay amin nga sangapada kakailian. Just gina po ti ayat yung nga tumartarabay iti programa tayo Damdamag ni Berto iti lasod ti makatawen na po nga pannaka irugina. Dadi di bagamyo ni Robert de la Cruz, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Di rin sa gana tayo po nga damag nga intay talantanen, pagsasaritan, ken pagsisinukatan, ti kapampanunutan. Panangrugi ti El Nino, idikalman kung ti pagasa, dumanin, ti pan rikna tayo ti epekto ti El Nino, itaapo, ti panangrugi ti El Nino, posible kano nga ideklaran ti pagasa, iri sumaruno alawas, amuyo no anat kaya sa wen ti El Nino, DJ kinakurang ti danum, kinakurang ti tudo, nga mabali namang itunda apo iti, shortage, panagkurang ti danum, nga nupay awan ti El Nino, problema tayon detoy kadagiti mun una nga tawtawen ket no adda pay El Nino nga mamagkurang iti may buyat nga danom manipod iti langit gagigim kay kabsat anya nga tati mapasamak papagayam saan na pamutbuteng ngem nasken nga aramiden tayo dagiti amin nga adna nga wenno akem tayo tapno maliklikan gagigim kay kabsat ti mabalin nga dakdakes nga epekto na kada tayo. Madamdama po, makain naman teto ni Mr. Noel Agluco, may isang animal health technician na panggip mi po kadagiti taraken tayo. Ngamin na an and of titudo, agtudo saan itatta umay ti El Nino. Ana digiti na scan nga preparasyon tayo metapo para kadagiti taraken tayo. Tano adda preparasyon tayo para iti bagi tayo. Si bibiyag metapo ti masapol nga ikantay importansya kadagiti taraken tayo gagayem kay kabsat. Ito po ti kang runa na tupiko tayo. Kadito first anniversary presentation ti programa tayo Damdamag ni Berto. Okay? Iri sa bali nga bangir, amuyo kadi nga ngimina apo ti presyo ti bagas, bangos, ken uray iti nalabanga nga asukar, iri dito nga bulan ti Hunyo. Anya ti makunayo met, iri dito nagbali na rakurak ti chairman ti Senate Committee on Education nga aminen na nga adda digiti estudyante nga pumasa ngem saan dapay nga nakasagana para sumarunong nga grado. So deti kadi apo ti maysa kadigiti rason no apay gagayem ken kaabsat nga adda digiti nakapsot wenno may baga nga di pay makabasa, di pay makasurat, wenno narigat makaawat, slow learners nga kuna tayo kakabsat ken gagayem. Iti sa bali nga bangir, maysa nga agtawen ti 12 nga ubing gagayem kamsat nga naibakwit gapo iti panagbetak ti mayon bulkano, nagpositibo iti COVID, iti mismo nga evacuation center gagayem ken kamsat. So mabalin ka di nga kunen tayo liklikan tayo pala nga po ti panagdudupudop kadagiti tattao, wenno panagdudupudop kadagiti lugar ngayan ti adu at tao. Agtultuloy meta po ti panagipuswak ti lava ti mayon volcano gagayem ken kaamsan. Okay, iri sabalin tupay apo nga damag padaanan nyo makidamag teto met di ili ti Marcos. Amuyo kadi nga 60th founding anniversary ti ili ti Marcos iti daytoy nga aldaw ken naitaon na po daytoy pannaka inaugurar ti baro nga munisipyo
ti Ili ti Marcos gagayem ken kamsat. So happy founding anniversary Marcos Ilocos Norte amuyo Marcos apo at tagay ti dakkel ko alalaki. Idi Monday napan kami jay iti pamilya Ganyo, pamilya da Marites Arios gagayem ken kamsat gaputa ada house blessing ana aramid kadiri kakabagyak ijay Marcos Ilocos Norte gagayem ken kamsat. So digito apo digito sa ganami nga intay talantanen inte pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapampanunutan iti first anniversary presentation ti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanayag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, iti barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy. Okay na. Internet yung daw po sa nga ilit tayo manen ni Mr. Noel Agluco, may isang animal health technician na gagiyem kay Kabsat para iti ano tayo kasi dandamag nga maybe next week may deklaran babaen ti pag-asa ti State Weather Bureau nga mangrugin ti epekto ti El Nino. May isa kaditi sa ganaante dito, di din na nga nga temperatura gagiyem kay Kabsat or kinakurang titudo nga bali namang palami isi ti aglawlaw kakabsat ken gigiem. So ana digiti na skin met a preparation tayo. No the preparation tayo para iti bagi tayo. What about digiti ay taraken tayo apo amin na klase ti taraken. Okay? Good afternoon Apo Noel Agluco sir. Maraming salamat. Iti-eded mo man ni nagundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon sir. Good afternoon. Good afternoon mo ka Berto. Good afternoon. Umuna man amin gundawayak man kablaawang kayo man apo ti umuna nga panag-anibersaryo deti Damdamag ni Berto ket sapelak kumaapo deti naratak nga programa agnanayon and more power and God bless you sir ka Berto. Sapelak kumatag serbi deti nga ado pagserbyan nga kakailyan tayo apo. Okay. Yes, Okay, sir. Maraming salamat po. Kahit di nga, amaden, kahit para ka na tayo, kas kunam parang serbi, kahit kung informaran, di kitay agdingdinge, gagbuy-buya ka na tayo, ana, di kitay naskenmet nga prepara, di kitay addaan titaraken, kas animal health technician, para iti mabalin nga na nga nga temperatura, or mabalin pa nagkurang pa iti maipakan, kada kitay taraken. Apo Agluco, sir, please go ahead. Okay. Kaberto. Okay. Thank you, Kaberto. Umuna amin na po, itatata pinagtutudo,
ada digiti viral diseases kas jamot ti tiyempo na ti panagiinit. Umuna man inak man ko ti umuna nga kasta apo kaberto. Titi pa nag-diagnose ti may isa nga technician, lalo no dadigiti diseases ngamin. Ti ngamin karigatan niya parte ti may isa nga technician ka Berto, aglalo ti technician ti animal, i-compare iti technician, wano do doktor, wano nurse, animal kami ti pagsasaritaan, ket no animal ti pagsasaritaan ka Berto, madidaan mo nga ibaga digiti sakit da, iso nga, side ni Apo Farmer, no mabalbalin ko maapo, nakapatpatag DJ panang interview ni Apo technician ken ni Apo Farmer, tapno ti kasta, maibaga na ti ano ana DJ gundaway wano inararabid na ka DJ taraken na naapi nga dimanon niya nagsakit kasi Apo ka Robert madi maibaga ni animal no ano di saksakitan na unlike ni tao nga maibaga na di saksakitan na madiagnose nga nasayat ni Apo doktor ketat ti animal nakadepende kan ni Apo Farmer iso nga no dadtuma Apo ka Robert adda digiti kung kuna digiti farmer nga pagsasahuda hangkon sa nga kaimaan ni Apo technician niya kastoy nga main Apo adda siguro di nagkurangan ni Apo Farmer nga din na inbaga nga nasayat no api nga ana digiti pakpakan na no api nga nagkasdi DJ tarakna won ana digiti inok obrana no api nga nagkakasdi ni tarakna iso nga nakay importante Apo DJ langan ni Apo technician kini Apo Farmer no napintas ti panang diagnose ni Apo technician ka DJ sakit niya inya sideg ni Apo Farmer napintas DJ may reseta na nga ag-agas kung maagasan na isong ano hanga ibaga ni Apo Farmer met DJ side na hana nga maagasan itong to kaanuman madidantog kaymaan niya talaga so nga at kadigitay buya Apo nga padang tartaraken nakay importante DJ panang saludsod kung penangilawlawag yung ni Apo technician kadigiti nga pampanag ina ko la binsa ang harod ka Robert digiti kasla viral diseases nga kuha kadigiti nga panyempo kon ana digiti masapol nga pamayan tayo tanong maliklikan tayo kadigiti kasti nga pampanag Okay sir, okay. umuna-unay ka Berto tatang panyempo medyo natutudo ada digiti parte ti ili nga hanga natutudo damot ti parte nga natutudo so kadigiti natutudo sigurado digita medyo nalalang to digiti ruruoten kadigiti mo parte nga hampay nga nagtudo medyo hampay unay nga nakadigiti ruruot adami pa kay naigan na dedi pa nagtudo kun pa naglang to ti kwa ka Robert so di kung natin nga minya ada maalam nga pa nagsuyot aglalo umuna nga sakit dedi pa nag suyot kadigiti tartarakan aglalo digiti mga tiruot ka Berto ta dati nga may panaglang to tiruot ka Robert kaadumanen ti peste kumbaga agraira damanen at kalpasan ti summer nga awan da unay kasi awan ti ecosystem da awan ti pangananda isong awan da nalalang tumanen aduman ti makanda na viral damanen agaduda iso digiti peste Apo Kaberto digiti nga dumaduma nga saksakit nga diswanda digiti open wounds ti sabsabalingan animal kumagat kagat da sada mapan ipasa-pasa ayan digiti padang atartaraken iso nga agsaksakit da kasjay iso nga dati met panagtaki da Apo Kaberto dati panaglang to ti ruot no nga min diretso ka Berto nga pakpakanom DJ tarakon mo ti nakabasbasa wano nalin naawan nga ruruot siguradong agsuyot da kasi aglalo no hamo na isagana DJ tarakon mo no hamo nga napapurga so DJ microorganism no bad microorganism no igus na worms ijo uneg na digiti mga ituruot mabalin niya ungamin niya umado DJ ka Berto katiti pa nag-viral nga panagado ti ruruot iso nga nung mabalbalin ko mati pa nang istagana tayo titartaragan tayo tunggal agbalo ti panyempo Apo praktisen tayo Apo nga agtartaragan praktisen tayo ti agpabakuna digiti tartaragan tayo tanong masalwadan tayo digiti kakastoy nga agtinag nga viral nga sakit iso nga no kastoy nga matutudo sakpay pa nga agrusing wano umado digiti ruruot Apo no mabalbalin ko agpapurga wano agpapurga kung vitamins tayo may sagana tanong ti kasta matay digiti igus ka digiti da tapno niti kasta diti baro nga kanon da nalalang tunga ruot ag serving baro manen nya ecosystem digiti good microorganism iji uneg ti tianda galo digiti kwa Apo ka Berto and then no agpakanda no mabalbalin ko mga ka Berto aya kang kanayong kay ngoy bagbaga no kas pangarigan agpapurga wano vitamins da
Nakaim importante nga minyo no magpurga ka ti dingwan kaberto lalo digiti mangmangan itiruot no mabalbalin ko mate na sapa ti awang pay ti kinnan dete tiyanna no mabalbalin ti awang pay karga dete tiyanna tangamin no nagpapurga ka kaberto samot dan napan impact napan inwayway ni apo farmer dete dingwan na nga mangan mo itiruot ma-underdose ngamin di agas kaberto kasi pinurgam imbes nga patayin na digiti parasite igos idyo uneg na napamumapinakan so arig na kasla pinakan mo manan dete worm no parasite idyo uneg na so ma-underdose di aga say sayang so ano mabalbalin apo dati ko makatagserbi ko ma para kadigiti farmer nga kakadwati nga agtartarakan ti dingwon nga nagpapapurgada no mabalbalin ko ma apo no nagpapurga kayo bigat nga masapa nga awong pay karga di tianda and then sayon tula pakananan intun numalem tapnon no umapekto di agas. Okay, going back para ka dito sukunayo importante di information nga ited ni agtartaraken ken ni apo technician ni animal health technician so dapat amom nga ibaga no anat ti naobserbaram ken ni taraken mo kung proper diagnosis apo Noel when kaberto kasi isu nga nagtao DJ pagsasao ti kaadwan nya farmer tata apo kaberto nga kunata majak kaimaan ni kasto yung apo technician nyamin apo no alahan ko bat nga ako apo ngam nadado mga talaga adamat digiti ngamin pada nga technician nya malipatan da kami nga talaga nga damagan da ano mabalbalin utubon da ukaganda ipuunda damagan aging ganang matakwatan da no anya ti makaigga po tanon no mapagko-connect da apo kasi no ngamin wrong diagnosis ni apo technician kasi wrong di imbaga ni apo farmer madi maagasan di may nga tarakan apo kaberto. Okay, tata, parang ano na tayo, pabago-bago, pabaliw-baliw ti panawin, agtudo, aginit, or nangato ti temperatura, then biglang agtudo. So, ana ti pinaka-apektado nga klase ti taraken? Is it baka? Is it baboy? Is it nuang, kabalyo? Kada ti kastoy nga, pabago-bago nga sitwasyon ti temperatura or panawin, po Noel? Mostly kaberto katwa digiti mangmangan itiruot ken baboy kasi digiti mangmangan itiruot kaberto isu da kami ti matudwan mainitan agbali ti panyempo may palag ti bagida and then lumamiis isu nga isu dati mostly nga maapektaran dati mo baboy kaberto at ipakalalan na kami dati pa nagtudo-tudo no ni apo farmer kat agracers sila nga dati nakatali-tali digiti baboy na apo kaberto nga awan ti confined niya mako nga pagyanan na so da digiti man ana nga ti diseases kang runaan talaga di pa nagsuyo kasi no pa nagtutudo nga nabasa ti datar no beddings digiti baboy kaberto e di nga minyag migrate digiti parasite virus fungi iso nga pagagapuanan amin digiti mading sadar iti taraken tayo timat mangmangan itiruot ap kaberto no mabalbalin kumaya no api nga dagsakit ada digiti agurgurigor agpanate agpilay gamin di pa nagbalbalin ti panyempo kaberto mabigla deti bagida ta ti kunakon manan apo kaberto ti animal awan ti wet glands na ti paglingitan na digiti mga itirot apo no kas pangarigang kuma nakapalag da nagbalmalom da nga nakainit tapos biglam nga pinadigos kaberto nga madi mo pay pinabaawan da di bagi na ti mapasamak namin agpanateng isu ano mabalbalin digiti apo nga dagtartaraken ti mga tiruot no agpadigos kayo ti taraken nyo siguraduhan nyo nga 1 hour nga nakalinong sayon ti digoson wenno kas pangarigan naggapo isu na ti kainitan alas 12 ti pangaldaw sayon na panilinaw sayon tula digoson apo into no mga launa basta na ilinong nyo hanyo siksigudan apo kun hanyo siksigudan nya painumon ti nakaad ado isu nga digiti cases apo daduma apo kaberto kat nagadu digiti mabladan kasi masubraan da digiti pakanti page kada agpainom nga dagos ti adu nga danom nga naggapo isu na ti kapudutan. So, okay. So parang tao rin nga dapat yes, pabaawam di bagim sa kanto. Pabaawam, yes, kasi no daduma, yan yung sinasabi nila, adut maatake ang tabanyo, gapot nagdigos after nga gapot. So kas jemet di taraken. Yes, kaberto, wen. Yes, kaberto. Kas jemet lang idasig mo lang kas latao ida ken kang runaan na karkaro pumapay nga ikanta ida ti importansya kasi deti taraken nga rod kaberto kat awan ti paglingitan na handa nga may ibaga nga error ko man deti madi nga marikrik na unlike ti tao tano nakaiminong tayo ti arak kuno nasobraan tayo ti asido ti bagi tayo mabalin tayo nga ilingot mapanunot tayo no anati ti pamuspusan tayo isu da ngamin kaberto haan isu nga digiti simple way nga kasi nga bambanag nga management tayo dapat maamuan tayo tano ti kasta adayo tayo kadigiti emergency nga banag nga pagtinagan nga sakit.
Okay, okay. Ada ti text question dito Yes, Father. damagem man sir no di kiti agas ti tao kasla kuma paracetamol ket mabalin nga usaren iti taraken no kas pagarigan mariknam nga agga panateng no aggurigor di ano taraken mo Yes. ko Actually, cover to, deta nga talaga, deta ti makungkunang amin niya kwa cover to. Kultura and practices iti may nga manalon in case nga at the emergency nga mapasamak ka di taraken na nga in the absence of a technician kasi apo ka Berto di ko nakon adu ti agtartarakon compare kanyami nga technician iso nga in the presence o di bukod na nga way nga talaga aramid na iso nga based on my observation kan experience kas may nga technician ka Berto iti nga min libro or ipaadal da awan niya min imbagada nga mabalin ngam gapuanan ti kinalaing ti tao kun ti kunakon nga min kaberto nga in case of emergency ni Apo Farmer madanagan ka jetarakunan aramidan na nga min amin nga pamuspusan isto nga siya nga technician kaberto kinagpaisonan na ya adaptar amin nga kultura kang practices ti farmer pagdating ti panagtatara kang panagagas iti dingdingon da kan plus dete inadal ko nga nasursurok iso nga dyan nakon na pinagtipon mo di kultura kang practices ni Apo Farmer sa mo pinagtipon di na adal mo best outcome iso nga open na kadiga idea kan diga ways iti farmer nga bukbukod da nga kultura da kasi hantay nga mabalin kami niya haan ko na tayo Apo Caberto hantay mabalin kami niya hanyo ipadpadas di kita kasi adon Caberto ti experience ko nga naka in interview nga farmeron niya inaramid da amin nga kabaulan da hanmot nga natay di tarakanda nalaingan so open na kadigay ideas kan ways iti kultura iti farmer kan digay practices da kasi di ko nakon Caberto ado ti agtartaraken ti dingon compare kanyami nga technician so nga kadigay apo di nagdamag no experienceado kayo nga awan tinapaspasamak ka DJ taraken nyo ti makuna itultuloy yung lata. Basta no alanganin kailang ka DJ dosage na kas pangarigan mabalin nyo nga ikonsulta di kiti amuyo nga technician. Tano na sigurado. Ay po ya hang ko nga ibagbaga nga madi hang ko ibagbaga nga totally nga mayat ngumno kultura kung practices yun, kan experience yun, nga talaga nga makaagas mo. Why not, di ba, Caberto? Why not? So, pagtipunom, di kultura and practices and the technology, wala na digitin na adal, the best outcome. Okay. Okay, yung mabantay iti sir, iti karnero kalding. Kasi ado di kiti mangibagbaga nga peligro iti biyang di kiti karnero kada kalding during rainy days, sir. Yes, Caberto. Yeah. Yes, well. Mostly kami Caberto mas prone da talaga ti umuna-una yung panagtaktak ki Caberto. Di ko na ko niya main mahilig da kami niya agpakan niya masapa. Kastoy ti pinangi kastaklatan Caberto apong agdengdengag kasi ti pamayan nyo panang manihariot ano may wasan tayo di kiti viral nga saksakit aglalo ita nga matutudo na lang to ti ruruot uso ti panagsuyot kasi ti ti pamayan nyo apo nga padak nga tartarakan dingwan. Tingami paggapgapanan dete makungkunang coccidia, dete worm apo nga talaga nga panagsusuyot mahilig nga dete bacteria, uno parasites. Dete nga min agmalem apo nga pollution nga gapo nga dete gapo ti narurugit nga mapanayan ti tangatang. Dije nga min Caberto narugit nga gapo ti tangatang tagpatnag idisuna ka dije linaaw nga gapo je ilinaaw na dije linaaw isuna yan dije enti polluted nga kwan ato ti parasites nan Caberto idisuna ka dije yan ti ruruot tatanya ako farmer nga ada karnero kada kalding na napandabot kami nagpaarab nga nakalanglang tuwo no nakabasbasapay lang dije ruot tatta dije nakabasbasa apo Caberto napno ti presensya ti parasites dije tati kay ayuda haanda kami niya agbiag iti namaga iso nga no ada basa-basa Caberto mas prone ti worms dije wono parasite iso nga the best apo nga tartaraken orayon nyo biit nyo mamagaan dete ruot sakpay kay nga agpakan aglalo tatanga matutudo tanong maiwasan dete pa nagsusuyot kasi sigurado manibago digiti bacteria digiti good bacteria good bacteria organism ije uneg de bituka digiti manganti ruot kasi dati kinalang to so the more nga nalang to
agbalin niya aduti makan nga bad microorganism nga makaapektar ka DJ good microorganism DJ unag na kasi mga barwanan DJ kung good microorganism kaberto ikam tinakad adumanan kasla manibago da DJ buong ecosystem DJ unag isong nga dapat no mabalbalin before kayo nga kasto nga aglalang tuman ng tirurot DJ ko na kung agpapurga kayo. Ken nagpapurga kayo, tip ko lang apo kaberto nang mabalbalin nagpapurga kayo. Nung nagpurga kay itata kuma day 1. Tilang patayon DJ purga ngayon purgayo apo nga tartaraken. Di matured parasite uno matured worms di uneg di chan di taraken tayo. Tata di egda after 21 days ag matured da isudan tumanan ti dadakkelan ken basta iso nga mabalbalin apo kaberto no nagpurga ka itata, agulit ka after 21 days. Taam totally mapatay mo di kaadwan yung worms na. Kasi hamo nga mapatay di purga, di egg ka di nga aldaw nga nagpurga ka. Isudan tumananti umado into no after 21 days. So, tadi ti life cycle da kaberto. Okay. Speaking about na basa nga ruot, is this dito ka diti ano rason no apay nga diti advice diti kasala kada kayo nga technician nga masapol ti air dry or sun drying kada diti maipakan nga ruot. When kaberto, when usto. Okay. Digiti mangruruot apo nga tartaraken no mabalbalin na muyo nga nabasapay lang. Iso nga digiti adu mabuybuya dita YouTube nga araramidan da nga pagidrayan da nga garamid da digiti kawkawayan nga ano mabalbalin no napangkaya ng ruot kumano na basapay lang payangyangan nyo sayon to ipakan tano no ma-dry de gijay matay de gijay parasites nga da ti kasta. Kasi ilang ti management na DJ kaberto. Okay. What about birds, chicken? Ano digiti nasken nga maramid especially padpadaanan tayon ti panakaideklara ti El Nino phenomenon na Mr. Noel. Kadigito nga patsyempo ti matutudo kaberto agusto talaga mat digiti agpanateng manmanok kada no daduma dapat digiti agpiste iso nga ti kapintasan na no kasto nga agbali-bali ti panyempo kaberto ag vitamin administration da no mabalbalin adu nga digiti magatang in the absence of technicians kadigita nga ililio da sulsulio dalaki di available agri farm supply apong tartaraken gumatang kayo adu digiti powder nga vitamins nga mabalin nga ilaw kadigiti inumunda kat ma-avoidan tayo digiti further nga diseases nga ag-viral apo nga agtartarakon. Okay. What about yung yung panagdiferensya ti panangtaraken tinuang ken baka. Kasi yung baka parang alagang-alaga ka masapol nga no napuduten, ilinong mo, even nuang ganun din. Pero sa tag-ulan, diti rainy days, yung nuang parang ureham mo ilinlinong. Ganun yung bilip ni mga olds yes, Kaberto. Okay. Kasi Kaberto, nagdumadang talaga ta tinuang, kay ayo na talaga ti aglubnak, talaga nga nabasbasa ta swamp bupalo digiti swamp Carabao digiti bupalo tayo, digiti nonong tayo nga native. Kay ayo da talaga Kaberto iso nga kan gapwana no api nga kay ayo itinuang iti nabasa kun pitak-pitak no kasto nga matutudo Kaberto tatiga po na nga talaga jay kunakon Kaberto gapwanan ti nalalang to nga ruruot umado iti insekto ado ti pesticide umado digiti ngil-ngilaw agdeket da mapandagkagat-kagat kagiti kudkudil da iso nga kay ayo ni nuang ti mapan aglublublubnak may kikanti pitak na tatnon nga kagat-kagaten digiti peste no ngil-ngilaw no anya man insekto Kaberto kas jay mo ti baka mo Kaberto no mabalbalin prone da ngamin mas prone da iti panaggurigor kung panagpilay no kasi nga pabali-bali ti panyempo isa nga mas kumbaga ni apo farmer mas adda care na no mas dandan na nga mapan ikwan ni apo baka compare ken ni nuang mas adda pa ng salaklib na ni baka kasi ni baka no bali-bali ti panyempo di ko na kon Karobert no nabaybay ang baka nga napudutan aging gana ti alas 2 tinga ti malam sa biglaan niya natudwan namnamaom deta Kaberto ada basi dalanan na nga medyo sagubanit na tanon no casting nga kasta. Okay. Sir, siguro ado nga information dito na itad mo nyom no adda pa di kita jack na damag nga mas adada nga maka-informar kada iti padang agtartaraken na iti dating interview kay ka. Please go ahead, sir. Go ahead.
Kasi dyan apo nga padangag tartaraken no kasparigan na ada padat nga teknisyan diter eryayo ada dikit madiyo nga maawatan no itry dak nga siya kami cover to manipod idi adu makam amo kanya kon adu kami dito kumun konsulta kanya through messenger through online iso nga free apo dito consultation iti biyang tinumo no tatawag kayo no kumonsulta kayo kasi ada kami dikit ko na kon cover to hanggamin niya all the time available ti no motibiyang so nga so every time nga ada pagpapanak alalak di komunikasyon dito monggal farmer tan no kasparigan ada dumteng nga emergency kuno kaya pa nga masalakniban ada di communication cover to then apo dati pa nagbali-bali ti panyempo gunab-gunab ko nga sursurwon tay kuma ti agpabakuna kadigiti tarakan tayo every time nga agbalit ti panyempo tanon adamang salwad kung protection da kandigiti management no manjak mamaibaga amin na po damagin yun lang through online kanya tada digiti malipatan tayo ano daduma gumado kami digiti waste kung management nga masapol tayo nga obraan no kasi nga agbalit ti panyempo. Okay, maraming salamat po Mr. Noel Agluco, itindid mo agundaway. Yes, amok nga dakkel unay man niya makatulong ha. So yung ano po aside from yung Facebook account niyo, address para na no kayat dang availin di serbisyo yo, especially no adto kiti kayat dang sangguni ka na kayo, di address yo, sir. Please go ahead. Yes, cover to. Taga kwa apo nga padak nga tartaraken taga barangay Dariudiw City of Batak Ilocos Norte no kayat nga kanda ti cellphone number ko no kayat yung no kayat ka kontakon mo tawagan no dati kayat yung pingadamagan. Okay dati smart number ko apo 0930 911 4182. Okay. TTM ko 0936-5962-047. Okay. Pwede ka, Robert. Dikin, mabalin nyo pa kontakin da ka po. Kasi the number ni Apo Agluco kanya. Kaya, tapnon di kasta kita ano kayo. So, amin. Nga, kahit yung serbisyo, para itipan nakasalwat, di kita itarakin tayo. Once again, thank you very much, Mr. Noel Agluco. Irindad mo agundaway. Thank you, Robert. Okay, so DJ Apo, ni Mr. Noel Agluco, manipo ni Barangay Dariudiw, Batak City, may isang animal health technician nga amok dakkel unay Apo nga banag para kadating agtartaraken di kita insure na tapnon di kasta matagiben Apo na salunata ken saan nya mapan iti peligro gapo iti panyempo dagitay taraken dueno dingwen tayo. No kalikagom mo ti makagatan kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo.
ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, Division at Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, it is 8 Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos, agyaman ti Ubayabo di Pugad Lawin, Carvas Aircon Conditioning Service Center, idi Balin Tawag Street, Lawag City. Babayan kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Manipo dita Barcelona, Pagilian ni Espanya. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin, Manipo dita Toronto, Canada. Ni Mr. Onofre Durupan, Manipo Tiwayan ay Hawaii. Ni Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, Manipo dita Toronto, Canada. Okay, ituloy tayo na api-apo nga napanunutan tayo nga pa-share di kita first aid when umuna nga aramidin tayo para kaditi tarakin tayo kaslamit kaditi i-advise apo diri health experts nga saan tayo nga mapan agbaylag ti init manipod alas 10 saging alas 2 alas 3 kung kunada kastamit apo kaditi tarakin ngamin idikalman addan apo diti pakpakona nga damag nga asidegen ti pannakarik na ti pagilyan tayo iti epekto ti El Nino so tatapo adamanen ti sabali nga inparwar ti State Weather Bureau ti pagasa nga posibleng deklaradan ti panangrugi ti El Nino phenomenon iti sumaruno alawas gagiyem ken kabsat. Segon iti pagasa na ingaton ti El Nino alert status iti napalabas nga bulan gapu iti manamnamang epekto detoy iti agdama nga bulan ti Hunyo. Bagbagang amangan ta mapan iti nasursurok ng 70% ti tsansa nga marik na tinasao nga weather phenomenon na gapu pala sakbay nga agtapos dito nga bulan. Ngem kasamanan dito apo, mapantayo pala nga po iti Ili ti Marcos, itangal daw po ti 60th founding anniversary ti Ili ti Marcos, ken kastamit ten panaka-inaugurar dito barong municipal hall iti kas may sa kariti na imbitaran na po ti chieftain iti indigenous people manipod barangay Kakafyan ken former barangay chairman makidamag tayo ken ni Apo Ancheto Pugyao. Okay, Apo Pugyao sir, kumusta? Ti naragsak nga pan nakaselebraw ti founding anniversary ti Marcos ken ni Gindato deti pan nakainaugurar deti baro nga munisipyo yo dito Ili ti Marcos. Apo Pugyao please. When si Robert kinapudno na kakasuhan iti programa si Robert, basta ko na kunamon, katati panaka-inaugurar dato'y
Dato'y kabarbaro nga municipal building, multi-purpose building. Ken kastamot nga panang celebrar mi iti 60th anniversary iti panakaitakder iti ili nga Marcos sa Sir Robert. Okay. Ti apo gobernador ti may sa kaditi kang uno ti kang runaan na sa nga ili. Iti deti nga selebrasyon. Apo Pugyaw. Wan Sir Robert sunati nang ibagi ken ni Senador Amy Marcos Sir Robert. Ken adapen ni Vice Governor na managatendar bet iti nasaong programa Sir Robert. Okay. Kas naadaw iti apelyedo Marcos ti ili ti Marcos. Ada kadiri iti kasla inibatan ti apo gobernador nga balikas wenno kasla panangipang pangruna ti ili ti Marcos gaputa nagan ti pamilyada detoy apo Pugyaw. Kinapudo na Sir Robert adda nagiti kakas jangan imbatan nga sarita ta gusto na di ko na mga apelyido dang orda isut nga po na naanggit na tatay nga nakasagana ispo nga mangidanong kadagiti na duma programa iti Ilia Marcos ta kunana tatay kita pamilya dang orda iti ilimi Sir Robert. Okay. Itibiyang di kitay opisyales ti probinsya aside ken ni apo gobernador ada kadi pa sa Bali or di kitay sa Bali nga munisipyo especially di kitay Karuba ti ili ti Marcos apo Pugyaw. Ti nakita tatay Sir Robert ket ni Governor so ni bagiti ni apo Senador Amy Marcos ti ingungutin tayo nga Vice Governor ni apo Cecilia Araneta. Adan sa ni ko tatay Sir Robert ni apo Mayor iti Dingras ni apo Mayor Honorable Jeffrey Sagid Sir Robert ken nangig ko pa ginagan ni former Mayor Jesse Galano Sir Robert. Medyo dayo kami tatay Sir Robert dakti igid nga kindaya tay siti nagpwesto mi nga dumata permi nga nakatado ti tao Sir Robert kas lang ro just ti napasama ti ilimitat ta nakragragsak ang kumaladawan ti kinaragsak Sir Robert. Ti panakasangkat iti 60th anniversary iti munisipyo ti Marcos. Okay. Kas may isa nga makipagtagilugar iti ili ti Marcos iti lasod ti ni mapulong nga tawen no pe awon pe inni matpulom ti panagriknak panagkitak apo Pugyaw since nga nariingamon deta nga ili ikumperam kadagiti mun una nga tawen aging gana ita kumusta tinagdurasan naglupusan ti Marcos Ilocos Norte. Sir Robert no iti panaglupos na Sir Robert makita mo talaga iti panaglupos ti ilimitat ta. Makita tayo datoy naitakder nga kabarbaro nga municipal multi-purpose building ni Sir Robert. No ikumprak siguro kadagiti dadto mga munisipyo ket baka nulabsik tagtarita Sir Robert baka dati ti kapipindasan nga munisipyo ti entero nga Ilocos Norte siguro. Okay. So, any response coming from the Honorable Mayor Mariano? Kadati panagbitla ti apo gobernador nga kaslaban panangipasigurado na nga asideg ken kuana gaputa na adaw itinagan ti pamilyada ti nagan ti ili. Apo Pugyaw. Sir Robert, di panang sektor ni Apo Mayor kadagiti na ibalikas ti hingutan nga gobernador ket sanga pada nga nagyaman iti kariti ayutan nga gobernador iti suporta na iti tuloy-tuloy nga panagduras iti ili hanamo ket dingan baga nga ipang pangrona na ti Marcos nga nagkariti gobernador nga ited na dagiti naduma-duma nga proyekto serbisyo iti Emilia Marcos ket dito na-preserve iti ngutin nga Mayor na Honorable Antonio Mariano Sir Rob. Okay. Okay sir. Okay Apo Pugyaw. Dapat giti sir activities after deti programa ada kadiri pangrabiing paragragsak kasi dua deti maselebraran inaugurasyon ken kastamit ten founding anniversary Apo Pugyaw. Pinapudno na Sir Robert bali 2 days activity dati ti culminating activity na Sir Robert dati panakaangay ti programa dito tamo nga mismo dati munisipyo tadi Kalman dapat nagiti na isangkat nga programa nga hana kami nga nakatendar di Kalamanan ta kada ito lang aldaw iti kasla panakaayab ni nga kami nga former barangay captain iti
Ilia Marcos manipur iti panakaiyanak dito nga ili Sir Robert. May sa iti activity na dito panaka-recognize me, recognition. Amin nga nagbalin nga kakapitan ken sanggunyang bayan iti Ilia Marcos Sir Robert. So may sa nga akong runaan nga nagyan dito yung programa ka dito Sir Robert. Okay. Parang unity. Katiket na anti-mensahe na. Dito nga pa naka-imbitar. Digiti former officials, barangay man or munisipyo, Apo Pugyao. Uwan Sir Robert, pinapunta kita nakaawat kami amin iti kadagiti recognition Nakita digiti pictures yu ket ore digiti eyepiece nga pakaibilangam ket naimbitaran. So anamet ti kasla sagot ti iti deti nga anibersaryo ti pannakabuangay ti Ilia Marcos kadagitay eyepiece nga kadwayo Apo Pugyao. Well, may isang nga DJ si Robert ni nagitay ITV man iti barangay kakapyan nang i-presenter da iti cultural dance. Dati man sisiwit si Robert Okay. Teleform nagitay po nga kalugurat iti barangay kakapyan. Okay. Happy founding anniversary ti Ili ti Marcos kasi bagbagay ta intro ti father ko nga lalaki ket taga Marcos from Barangay Tabukbok, Marcos, Ilocos Norte. So nga saan niya adayumet at iriknak iti Ili ti Marcos. Actually last Monday adak dito Tabukbok kaya imayak na kidaya Apo Pugyao. Okay. Apo Pugyao na dapat iti i-explain mo in line kada ti celebration ti 60th founding anniversary ken inauguration dito barong Municipal Hall ti Marcos. Go ahead, sir. Go ahead. Bali dagiti lang Sir Robert iti naramid tata kay kunapon daragsak kami aming matindar kasama iti si Bubukil Ilia Marcos ta tradisyonal daw sinelebraran iti maika inamapulo nga tawen iti panakaiyanak ti Marcos kasama iti inaugurasyon da iti nakapingkintas nga municipal building ni Sir Robert. Ket happy 60th anniversary Ilia Marcos ken nati inaugurasyon iti munisipyo. Okay. Maraming salamat Mr. Ancheto Pugyao, former barangay chairman na po iti barangay Kakapyan ken indigenous people chieftain iti mismo nga barangay Kakapyan metlaeng ije Ili ti Marcos. Okay, tuloy-tuloy. Gagiyim kamsat. Sumapanday po kada iti panaba. Posible na po nga panideklara ti pag-asa iti panangrugin ti El Nino iti masunga dalawas. Sigo na po iti pag-asa na ingaton ti El Nino alert status. Igari na palpalabas nga bulan ken manamnama ti panagdikar ti epektuna iti deti nga bulan ti Hunyo. Posible nga umabot ti agarup 70 ket 70% ti tsansa nga mariknan ti weather phenomenon iti panagtapos dito nga bulan. Ti El Nino tibang pabara iti ocean surface agigim kamsat ken detoy ket mabalin nga itibiyang titingana ken kastapay iti akindaya nga paset ti Baybay Pasipiko nga mangitunda iti nababangim iti normal nga kaadut ti tudo deti dakdakamaten tayo-tayen nga mamagraira wenno mangitunda apo ti dry spell panagtikag gagiyem kaamsat ti sumagmano paset ti pagilian sumining to say hanya iso amin na paset ti pagilian gagiyem kaamsat sigon ti pag-asa weather forecaster nga ni Patrick Del Mundo no tumama ti El Nino ti pagilian ket ditoy nga masagrap tayo ti tikag iti akindaya unang kinabagatan nga daya nga paset ti pagilian idinto nga mas napigpigsa iti tudo nga mapasaran iti akin laod nga paset ti pagilian tay nga Pilipinas yan so adda nga minapo digiti imuno na idin nga naibagbaga nga posible nga mas nadawdawel ti epekto ti El Nino iti biyang ti Mindanao kumpara apo ditoy Luzon gagiyem ken kabsat alakit sapay ta medyo makaliklik tayo apo iti digitoy nga ti kaakaasi dito no kaspagarigan digitoy taga Mindanao gagiyem ken kaabsat nga mabalin nga mangitunda kadakwada iti mas dakdakes nga
epekto apo iti biyang ti pagilyan wenno iti paset ti pagilyan daytoy nga epekto ti El Nino phenomenon. Sapay la kuma gagayem kay amsat nang imhan teme ti bagbaga iliklik na kami ket degdegam tamin daw hamit apo hang mabalinta kas jay kakabsat ken gagayem. Okay, kabayatan na dito amo no ada koreksyon na dito inwaragawag ti Philippine Statistics Authority uno PSA nga naddat ti panagnato ti presyo digiti kang runa na magatgatang kang runa na agricultural commodities iti muna nga paset ti Hunyo segon iti Philippine Statistics Authority ngimato iti 0.07 naging gana iti 1 peso ti retail price ti kada kilo ti regular milled rice kada iti 8 nga trading centers kas palawag ti Philippine Statistics Authority na addaan ti panagngatumet iti 0.50 cent naging gana iti 25 pesos ti kada kilo ti bangus gigiyem kamsat kadiri pito nga trading centers pakarimanan ti native nga bawang ngimatumet dito iti 10 pesos aging ga iti 30 pesos iti kada kilo gagayem ken kaamsat uray ti nalabagang asukar ket agtultuloy ti panagnato ti presyo na dito ket na i-record ti PSA wenno Philippine Statistics Authority manipod ti 0.25 centavos naging gana apo iti 6 pesos and 13 centavos nayon na iti kada kilo apo ti asukar nalabagang asukar kaditi trading centers ininto nga bimbaba ti average retail prices ti kada kilo ti manok nga bimbaba iti 2 pesos and 50 centavos imabot pa iti 2 pesos kadagiti trading centers kastamit ti panakailako ti lakatan dito ket saba nga na-record apo iti panagkitseda iti 2 pesos and 8 centavos aging gana iti 15 pesos kadagiti nem nga trading centers iti pagilyan tayo nga Pilipinas. So digiti apo digiti presyo gigiyem ken kamsat At may sakarite may expectar dito yung maapektaran na po no mapasamak ti El Nino dati epekto ti El Nino ket ti rice production gagayem ken kamsat especially nataod tayo apo kadetoy panag mumula ti pagay kakabsat ken gagayem iso di adiri ako na agtudo-tudo into no kasapulan ti kiti mulat ti tudo amangan taawan ton ti tudo adiri kakasjay apo nga pamati. Okay, awan na po tinabati pa yung oras tayo ti dito yung aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito yung arunin na po ti bagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tayo amin na sangapada, agyaman kam ting kay panagbuya, happy anniversary, happy first anniversary. Iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito apo ti mangmarka ti umuna atawen ngingkam panaydanon karidi damdamag tapnon ti kasta mainformaran tay amin nga sangapada karidi pagtengken pasamak iti entero Pilipinas ken iti entero lubong. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas pasamak inibugog tayo alumar iti entero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or
sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, adtoy ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talping ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters dadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igyas no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at pimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag masalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot yung laing nga dya asideg dya balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam kablawan na kayo itinagasat nga malem ti Huwebes tay amin na sa ngapada. Petsa 22 iti bulan ti Hunyo 2023. Aldawa po, umunang anibersaryo ti programa tayo Damdamag ni Berto. Na itaw na po kada iti founding anniversary ti ili ti Marcos gagayim ken kaamsat. So, happy first anniversary ti programa tayo Damdamag ni Berto. Sapaya po tapatinayon, ti parang tarabay, parang suportayo, tapno di kasta, adadapay nga makapagserbi tayo, iti publiko, babayan iti panakaidanon, di kiti damdamag. Iti dito nga malem, kablawan ta kayo, para iti programa, Tinapalabas. Ti bagay mi Robert de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno intayo manen ibasa, ti sabali pa nga surat,
nga nakay palaunan, tinapalabas iti biyag kinayat ti maysa pagayam. Ngayon kasangwanan niya ti ibasa, dito surat, nga intay tampok iti programa tayo tinapalabas, ita nga malem, agyaman tayo kaditi na ayat, nga sumupsuporta iti programa tayo tinapalabas, keng kastamit din damdamag ni Berto. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kit ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang pagtalkan, Dr. Alan Taylan. Pagyaman ng tiyupay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, kastamit din ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas, ti kahit yung patakdere na pasdek, TMT Construction Company, napudno nga agserbi, iti na ingkalintiga na presyo, babaen ti panangimaton ni Honorable Pastor Tedwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyaman ng tiyupay ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin dita Toronto, Canada. Kastamit din ken Mr. Onofre Durupan dita Waianae, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street iti syudad ti Lawag likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin kakaling nga aircon technician, staff nun ti kasta ornosenda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyaman ng tiyupay da Mr. Guillermo Agustin ken ni Mrs. Larina Agustin manipod iti Toronto, Canada. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City.
Papagayam ti surat nga di padayawan nga ibasa nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kenayak. Ket surat ngin patulod ti maysa nga pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga lerma iti tangatang. Naisaguday di surat ni pagayam tayo lerma ti napalabas ko, Manong Robert. Kablaawak di so amin na dumdumngeg. Agbuybuya tumartarabay di deto ya programa iti intero alubong pagayam ko Robert. Ngem kang runamit laing ngayawat ko eno ya brasak ti pangablao puken ka. Kastimon deto nga programa pakairamanan ti technician mo. Ngayon aldaw nga kadwam tapno may danon iti tangatang ti programa ti napalabas. Naunday nga panawen, ti binusbus ko tapnon ti kasta, lagipek ti napalabas, ketikurit ko di papel, nga may patulod iti dayto ya programa. Barbaring kunakit sa bali payagundaway, nga mapalangto ti kalman, wenno ti napalabas. Ket ditoy nga makirasan, dagensen tuok tirik na, gapo iti impalay na asaem, pagayam ko. Tunggal mangig ko tinapalabas ti padak nga tao nga dumdumngeg ken mangsursurot iti daytoy a programa. Maasot ni Liday nga pasaray marigreg ti luwak. Gapo kadagiti napapaitapadas nga ginubway tinapalabas. Wenno ginubway ti paseknan pakairamanan ti sabali a tao kabsat ko. Inauna iti dua nga anak, datatang kenanan, nga mangipasibudaag ti kinakurapay, iti biyag kabsat ko. Wenno kayat na sa wen, gapu iti awag ko kadakwada, ket ditoy, nga addan ti retrato, wenno ladawan, ti kalidad ti biyag, nga engkam paspasaren. Kayat na nga sa wen, nagtaudak iti nakurapay unay a pamilya, Manong Robert. O patatawen ti bait mi tin inaudi a kabsat ko. Manong ko. Detoy ket inawawagan da peket di idin ti makunkuna nga darundon. Wenno tay kunada nga menopausal baby. Ngem nagbalin nga naragsak ti ama ken ti inak gapu ta babae ti inauna ket ti simmaruno lalaki. Wenno ti adjek ket lalaki. Manong Robert. Karpintero ti amak manong ko. Nupay kasta man nga sumursurot ka dagiti dadakkel a kontraktor. Ngamin ket kayat dati agsulsulo. Na dati agpatarimaan iti bubong wenno saan dagiti kagamitan iti uneg ti balay. Imet-imet na ti sarotso wenno kikir. Martilyo ken paet. Nga isu ti sursursur na iti tunggal balay. No naduma mangalamit iti kadwana no kasta nga kasapulan nga dati katulungan na. Dayta tinariingak nga pamataudan
Ti amak iti agserbi wenno iserbi pangbiag na iti pamilyana. Idinto nga ti inak ket tumultulong met ken kuana. Babaen iti pannakamandar na no anya ti paitrabaho digiti karuba kang runan iti pagtatalunan. Iti ruwar ti balay, uneg ti balay. No duma o may kasarita digiti karuba mi nga kadwada nga agdalos. Iti uneg ken ruwar ti balay da. Aglalalo digiti agpasangpet ka digiti balikbayan. Wenno adda ti maaramid nga punsyon wenno padaya iti maysa nga pagtaingan. Dagita digiti maobserbarak nga kanayon wenno masansan nga umay mangay ayab ken inana. Kastamet den digiti adda patrabaho na iti pagtatalunan. Agburas iti bunga ti nateng. Agburas iti nagangon nga bunga ti mais. Ken sabsabali pay pagayam ko. Nga kayat na nga ipaawat ti kinakurapay, ti biyag, ti pamilya nga nagtauta. Tapno nalawag ti amin, manong ko, sublyanan tayo, di agtawena kiti sangapulo ket inem. Idi agturpusa kon iti sekundarya wenno high school. Dito'y nga sa anen nga, naituloy pa iti panagadal ko iti kolehiyo, gapo nga ro iti kinarigat ti biyag. Ken maysa kariti mangipawil idi, ket isu ti itatapug metten ti kabsat ko iti high school. Isu nga idi malpas ti graduation, kastoy ti nagbali na balikas ti amak, ken ti inak kanyak, manong ko. Lerma anak ko, pasensyakan. No saan na ka nga mapagtuloy ti high school? Ngamin ket, basit ti masapulan. Alam makita met. En kagumaanan miti na magturpos ken kay ti high school tapno ti kasta saan kami tlaang nga maibilig lang nga illiterate wenno marigatan na mga awat ti anyaman na basaem wenno isurat mo. Makaumanay ko madetan. Saan na kam ko mga babalawin anak ko ta? Talaga nga narigat ti biyag. Saan tayo nga napagasatan? Arig na makaluwa nga balikas ti amak, nga sinarurungan met ti ina. Manong Robert. Anya nga rod ti mabalid ko, manong ko. Supringit ka di, pilitik ka di ti inak, ti amak tapnon ti kasta, patauden da ti kantidad ka sa pulak, tapnon di maipatulod da ti pagadalan para iti kolehiyo. Anya pa'y no di ti pa nagtunged. Anya pa'y no di wentang, wenanang, maawatan kayo. Kantay ti gundaway ti kabsat mo. Tauray, timit la high school at ti malpas na. Wentang, apay kat din niya saan. Makatulong akmet siguro ka na kayo, babenti. Panagistimar ko ni ti balay. Imbes nga ninanang ti agistimar, sakbay nga mapaniti kaya't napapanan. Siya ko. Agyamang kami anak ko, Irma. Agyamang kami, maawatan na kami ken ninanang mo. Dita nga ruden kabsat nga sipod na rugyan ti bakasyon, en karikon ti bagik nga paralaeng iti panagtagibalay. Tapno laeng makatulungak kada iti naganat kanya. Ket may isakad wenno maituloy ti kabsat ko ti panaglepas na met iti elementarya, ket pumangal iti sekundarya. Mayatak met ti nagbali na balikas da tatang ken ni nanang nga nailipas ko met ti sekundarya sa anak met siguro na marigata na mga awat wenno mangbasa. Tanya man na may ipabasa kanya wenno may paisurat kanya, manong Robert. Imapapalak ka di kapatada kiti karuba mi. Ngamin kabsat ket agtuloy da iti kolehiyo. Mapandapay ket din iti syudad. Wen manong adda di mapanagadal iti syudad, adda met di mapanpayen iti Metro Manila. Tasadjay kanon ti pagkolehiyo anda, manong ko. Iti may isang aldaw manong at daki di tiruar ti balay mi ken
or ornusek digiti masetas nga na may mula ka digiti nagawangan alata nga minawan met ti may gatang ti masederya aglatlati pay ket digituyen ken marmarso uden ti akin baba aparte na manong ko. Idi lumabas digiti dua a kapatadak. Lerma, umay ka dito imasiday ka kadakwada. Ano ito, Bram? Ay, or-ornosik di maseta ti sangot ti basik na malaymi. Naming ket awamit ti tiyempon nga, magkabot ka rin ang tubo aruot. Siyempre ngaminin ti paralaba, paraluto, ket siyempre, agdalo si ti balay, agdalo si ti ruar ti balay. Na kayo, kumusta kayo? O deto'y, pabanjing-banjing, mangurore ti panaglukat ti klase. Apisan kanya agtuloy ti kolehiyo? Saludsud ti maysa. Saanin? Saanin gayem? Awang namin ti dakkel nga sapul datatang ken ni nanang. Iso nga. Eto yan. Siyak siguro ti parabalay. Ken dituyak siguro nga agpakit. Ti agtagtagi balay. Kinunak. Nupay maas-asot ti asik iti bagi. Itinay di angon daway. Sayang lerma. Sapay no, di may saka ka digiti nalaing iti klase tayo. Awan nga talaga ti mabaling ko kayem. Sanmet nga, baknang nga pamilya ti nagtaudak. Alawen, awan ti mabalin. Wen kaya, san mo kaya ti sumurot ka na kami? Mapang kami di syudad din tunubiga. Ngamin, adda ti gayem da nga. Gayem mi nga, mangitrit ka na kami kapo iti panagturpos na yun. Kahit na ka nga itugot, tapno mamamomet ti gayem mi. Kayat ko apeket din niya jak kayat kit nabayag peket din niya jak na adak ti syudad. O sige da kasin da kanto nga rod. Kit ento numalpas tayo, iti parangitrit da kata tayo. Iti panangan o pangaldaw, mapanday to agbuya tayo iti sine. Dati lang nga din ti syudad, so nga sulitin tayo na. O sige gayem. O sige nga rod, mapangko ituloy ti bubra ka. Dagasin da kanto na when dagasin da kanto iti nagbetan ti alas 8 ken alas 9 when kinunak manong intaradig konti imadayo iti anda tapno ituloy ko ti trabaho when no ti ububrak nga panangurnos ka digdi masetas idi mapanunot ko ti nagbalin nga karik ti duang papagayam ko apin manugot ka mapaniti syudad nga agbuya kami kanupay iti sine. Sa dino ti pangalak iti kwartak. Awan ti kwartak. Kinunak iti bagik. Paunay ka nanginin ay alerma ka. Tiltilad na nga, pangisagsagma kami ti bagik. Ang intag no jakmet pa ibabain. Agpakaasyak to kin ni nanang. Agpakaasyak to ken ni nanang ta dumawatak ken kuana iti kwartak nga mapan iti syudad. Idi sumangpet ni nanang nga napan nangiban kadigiti linabaan na. Manong Robert. Nanang, tinangdanan da ka kaditi, nakilabaam. Wen tinangdanan da ka nakungim, nang tidda iti dua salup abagas. Dua salup abagas ti kaibatugan ti tangdang ko, ken ninayunan da pa iti sa nga gudwa, at da pa sa nga gudwa balatong. Napiyala nga inutin tayo na nga pagpabladen. Kinayat kulatan nga isut inalak ta, isut ti adu kadakwada, ngem ti kwarta. Nanang, awan laka diti duldulin nyo a kwarta. Ngamin ket jakmetten na anadan ti bagik ngay manamong itay dimmagas di kiti dua karuba tayo kapatadak nga. Mapang kami kano ije lawagin ton bigat, kano ije syudad. Ada kano mangi libre kada kami ti panangan ngem. Kalpasan to ti panangan ket ing kami agbuya iti sine. Kandak to mampelang nanang iti gastusek
naikumit-kumit din ti bagik. Jak maawatan no apay nga, nagwenak namin iti awisen dak. Nagsinna ay ni Nana nga makitak ti pan nakadismayana, Manong Robert. Anak ko, adayo tayo iti syudad. Tilaingin pletem ket dakkele na kantidad. Amom adaydulduling ko a kwarta. Ngem deto ket or-ornungen mi iti amam tapnon ti kasta ket addan to pag-enroll ti kabsat mo into no. Madanon ti panaglukat ti klase. Ibabawim laeng yan anak ko ti panagkarim ka iti gagayim mo. Sa balyam ton ti mapan. Into no adu ti kwarta nga igiggaman tayo. Awan ti maisungbat ko. Wen manong. Awan ti maisungbat ko iti inak. Asin no akaya nga mangpilit keng kuana ket naing kalintigan met ti rason na. Adda ka no urnungen na. Ngem, deti ket para iti panakayenrol ti kabsat ko iti sekundarya. Sige nang, saan lat nga roden? Saan ako na mapan? Kinunak kabsat ket simre ka ko ni ti balay me. Nagdiretso ako ni ti kusina. Tapnon ti kasta ipreparar ko ti lutwek para iti pangmalem. Ngem bayat nga ipreparar ko ti lutwek, dito'y nga maburibura nak. No kasano nga mailawlawag ko kadagiti nangawis kanyak, iti kaawan ti gasto sa kakwarta, iti papan medya syudad. Kasangwanan nga ibasa tayo, inuituloy tayo di pa nakaibasa ti surat ni Pagayam tayo Lerma, agyaman tayo kadito sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Mr. Onofre Durupa ni Waianae, Hawaii. Ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin ni Pelaing, Toronto, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, ti Sudad Tiluag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan da kanina kakalaing nga aircon technicians tapno nusenda ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan, North Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga sa pulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kahit yung patakdirin na pasdek. Agserbiya si pupudno, TMT Construction Company, babaen ti panakiya. Bueno pa nangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No darikrik na inyo iti bagiyo kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Kabigatan na Manong Robert, nakapanaw idin datatang kanintugot na tikabsat ko aburidek nga ni Jundi. Ngamin, napiala ka nga parayawat iti martilyo. Wenno lansa, kadagiti patrabaho, digiti agpatrabaho ken kuana. Mayraman tumeten iti pangaldaw, ken merienda. Idin to nga ni nanang ket napanmanen, iti nangayab ken kuana, nga pamilya tapno mapan aglaba. Sadyay tumit tinamangan no maabutan ti pangaldaw. Nga magawid tumanen into numalpas na digiti labaan na. May sak nga rod nga nabati ti balay. Kaya di ba kapanaw digiti kabalay ko, indagep ko ti balay mi. Inregep ko ti ridaw, ken iso amin na tawa. Ridaw ti sango, ken ridaw iti likod. Pinagparang ko nga kaslaawan tao iti balay mi, Manong Robert. Tinangad ko ti daan na pangurasan, iti mismo nga dibisyon ti balay mi, ti mamagsina iti pannakasalas ken digiti 2 kwarto. Agalasot supasadon, Manong Robert. Ket mabalin nga dagasindakon digiti nangawis kanyak. Ngem arig na igawgawid ko pa iti yaanges ko, wenno panaggunay ko iti daydi agundaway. Tapno mapamati kida nga awan tao iti balay mi, Manong Robert. Ngamin saan kon nga naibaga nga saan nakasumurot ka dakwada gabuta mabain na ka mangilawlawag, nga awan ti gastusi ka kwarta. Agingga nga nadlaw ko nga addadan at talaga, iti sangwanan ti balay. Ditoy nga insanggir ko ti bagik iti diding, nga abay ti tawa. Iti ruwar ti nasao nga kwarto nga ayan ko, isumit ti ayan ti ridaw, nga pagunon yan wenno, pangawawagan da kanyak. Lerma, nakasukat ka din. Mapantayo ni siyudad. Aamangan no, mapanawan na tayo tilugan. Wenno, mapekpek to una yung tilugan ket. Agtugaw temanin iti center seat. Sungaway kan. Balikas ti maysa. Dito'y nga inaput ko tingiwat ko pakiramanan ti agung ko. Tapnon ti kasta sa anda nga madlaw nga adda tao iti mismo nga uneg ti balay. Ngem ti abay ti tawa, Manong Robert, iti bangir na ket isumit ti antiridaw nga ayanda. Api nga di met ti naguni deto nga lerma, nagswitik met tin detoy. Wen kung kunanay di kalman, di agtutulag tayo. Adan samet tin na panan na, kaslawan tao iti barayda. Kuna ti maysa, alapok kawampe ang mga tanda iti banyo, agdigdigos. Lerma, entayon ni siyudad. Di met sumurot ka aya, kayat da ka nga kadwa gayem. Kung naman ti maysa, ngem talaga nga sa anak ko na naguni, nagpatik ka,
wenno kaslaak lang banyas nga nagsanggiren iti diding, Manong Robert. Agingga nga naumada nga mga uawag itinagan ko, intaman lang ngin. Saan met niya, saan na nga matakdiran ti sa una dito nga tao? Wenno, mga tawan ti gastusin na. Kino na ti maysa? Wen siguro awan siguro ti kwartana, kasi amuta met narigat ti panagbiag da. Balikas da bayat nga umadayuda, Manong Robert. Kaya di mariknakon nga sa andan nga madlaw ti kadda ti tao iti uneg tinanumo abalay mi. Dito'y kabsat nga inbabak ti imak nga nangapot iti ngiwat ko pakairamanan ti agong ko. Ngem nabasan ti likod ti dakulap ko iti panagarubos dagiti lua manipod ka dagiti matak kabsat ko. Inay-ay ko ti bagik, Manong Robert. Anyakit din nga gasat ko. Anyakit nga mina na kinakurapay ti biyag ko. Tadyak man laeng maikkanti, panaglang ay ti bagik. Dyak man laeng matakdiran ti saok iti padak nga tao, gapu ti kinakurang ti layag ko. Kinakurang ti gastusek wenno usarek. Wen kabsat, nagar-arubos dagiti luwak. Inay-ay ko ti bagik, nakakakaasi alerma, kinon ko na. Diyos ko, adan do kadimit gundaway nga. Mapasarak ti naragsa ka panagbiag, babae iti, yuungar ti panagbiag mi. Adda kadipay namnamak, Diyos ko. Adan do kadipay na ipaaya gundaway kanyak, wenno kada kami ti deti pamilya, Diyos ko. Saludsud ko kagidnan ti panagar-arubos dagiti luwak, Manong Robert. Narugyan ti klase, Manong ko, kit nagyamamanak, gaputa ti dua nga gagayim ko. Nga nang dagas idi kanyak, kitawandan iti lugar mi, gaputa. Addadan iti sabali nga ili, addadan iti syudad, gapu iti panagadal da iti kolehiyo. Nang rugimet din ni Jundi iti kina first year high school. Nga mamum ka di, Manong Robert, nga gapu iti daydi nga pasamak. Linimitara kun ti bagik nga rumwari ti balay mi. Kay kayat kun ti agpupupok, iriunek ti pagtaengan, numalpas ko di trabaho. Ngamin kinungkunak amangan ta maisagmakak tumanen, amangan ta adamanen ti tao nga mangijaya iti no anyala ditan ket jak manen magawidan ti bagik. Nga mangi kumit iti jak masigurado no makabalinak wenno saan, kabsat ko. Isu nga kinay kayat kun ti agiyan ti uneg ti balay. Agis istimar iti uneg ken ruar. Agingga nga iti maysa nga aldaw nga isasangpet ni nanang manipod pagayam ko iti nakitrabahuan na apagtaengan. Lerma, ano ti ilutong nga pangmalim tayo anak ko. Awan pa'y anang. Tingarod aldaw kit nagkilnataklatan iti rangaw ti kamuti ka sinidak kaputa may saak met. Pinatigtid ako na ti bugoon kit dimuras ti bunga ti kalamansi tayo. Isulatan ti sinidak. Kinunak. Anyakit dinaya anak ko. Huwag narod. Malaglagit ka itay adda akiti nakilabaak ta. Naimas ti sinidami. Nagsida kami ti Yusi a karne ti babo. Napanunod ka itay no anya ti sidam. Yaman nga ti mabaling ko anak ko. Makalwa ti inak, Manong Robert. Ape nga siyak ti panunutin nyo. Mas makasapulan nyo tinasustansya wenno naima sa makan gaputa makitrab-trabaho kayo. E dito nga siyak ti dadakmet la ti uneg ti balay. Saan mo nga may katkanyak ti makalagip ken kano at ti naimas nga ipaunig ko orek ti laing merienda. Napipiyat kabsat mo ti tugtugot ti amam ket no ag meriendan makimerienda met ten.
Ngem si Kati kaasyak. Sandak nga kaasyan na. Amo kon ken maawata kon no anya titaray ti biyag nga dakada tayo. Anya harap ti mabalin no. Talagang marigrigat tayo. Ala, alam deti anak ko. Mapan kang gumatang iti sardinas ti datyangki ta isunti. Digwam. Tayo umanay nga para kada tayo nga upat. Ta siya kung ti mangisaang iti pangmalim tayo nga inapoy. Sige nang. Mapanak nga ruteng gumatang iti sardinas. Naglabas ti aldaw Manong Robert. Agtawi na kidin iti 10 ket 8 Manong. Adamit din ti kabsat ko nga ni Jundi iti second year high school. Idi mapanpanunot ko nga masapul metten nga adda ti pangwartaak wenno pagsapula. Angin sa dinno mapanak ka di sumurot ken ni nanang nga makilabawen no magitrabaho iti talon. Kinun ko na di malbalasangan ako ngin. Kasta kadilaing yan iti. Maser ka katrabaho. Nakaturbusak met iti high school. Kinun ko na kitinakem ko. Idi na minsan na malim adda agi iti sango ti sarming. Ti aparador mi nga dakkel. Dahito yung amin ti pakaipempempenan di kiti arwaten ni Manong Robert. Idi abay na isumit ti pagtutuunan di kiti pungan. Nga usarin mi ti rabii. Tipungan ti kabsat ko nga ni Jundi nga maturog iti mismo nga salas ti balay. Ken kastamit ken di iti pungan ko. Iti pannaturog ko iti kawayan nga papag. Nga awan pa ket diti ap na no dilaing tinaingpis nga ikamen Manong Robert. Idi madlaw ko nga dagon uni tinuar. Kumpadre. Kumpad. Ti kumpadre ti amak Manong Robert. Rimwarak nga rod, ket. Apay ka di tata. Ada ka din ni tatang mo. Ay, ada iti likod tata. Agin ina na. Mabaling ka di nga ayabam ta kasarita. Agur kayo tata ta mapangko ayaban. Napanak nga rod iti likod nga ayan ni tatang. Ket dito'y nga. Tang, ada ti makasapol ken ka. Nek, ti kumpadre yu di tadaya. Ay, wen, adda nga minti paramid na nga kahon nga pagyanang kano ti apit na nga irik. Siguro nakagatangin na iti tabla nga usarin mi pakairamanan ti pangdiding mi nga lawan Alalala, may kanta mo panti dayan na. Nagdardaras ti amak gaputa muna nga trabaho ti ijaya ti kumpadre na. Oh, kumpadre. Nabayag inururay ka na. Kinunan ni tatang. Wen nga rod kumpad, napang kamin naggatang ka diti inlistam nga masapol ti paramit may akahon nga pagyanan to ti irik no adda maapit Kadimet masigurado no adda apit. Nakagatang kayo ka din. Wen nakagatang kamin ngem permit ti bayag mi ti naggatangan mi ta. Dududwa ti paralako da. Kasta ya, kino na ti ama no nakompleto yon pakiramanan lansa. Wen kasapulan da kano nakapaskil sa jay ti wanted sales lady kunana DJ Lamberia adu ti aggatang sa jay DJ mbagam nga papanami ado ti aglako sa jay adu ti aggatang sa jay gaputa mas nalaklakada ngemi ti sabari ala sige kumpadre mapangko alaen ti pinaasa ka kikir ko ta into no bigat o may kuntunrugyan ti patrabahom ti paaramid mo akahon nga pagyanan ti irikyo. Kinuna ni tatang ket nagpakadan ti kumpadre na Manong Robert.
Pumanaw ti kumpadre ni tatang agpatrabaho kenkwana. Nagdamagak gaputa, interesado akit impadamag na. Nga, adda nakita na nga, wanted sales lady. Iti mismo nga, lamberya. When no hardware nga naggatangan na. Tatang, sa dinyo di ko na di kumpadre yung nga naggatangan na nga, agkasapulan da iti paralako. Akit di da sentro. Sentro ti sumano nga ili. Ape aya. Ana nga tatatang no mapanak agaplikar. Di met amamuda kayo sa jay. Amamudak ada isong harod ti masansan niya. Mapangko paggatangan no adda ti kiti agpaubra. Ngem talaga nga basik ti tao da. Ken ibagbagada nga kasla adda imimot ti inchik nga timbagi. Adda imimot. Ano ti kayo sa wen? Sangag pasweldo. Kinuna, saan met ngem marukod ti makan ko nada. So nga, ado di agtatalaw nga para lako da. Angem naganar di nga paglakwanan ako. Siguro, dagmalmalem, ado nga tao ti mapanagkata. Mabalin tatang nga, i-aplikar na ko total kit amamuyo met ako na yun. Ay, mabaina ka. Dagiti laing para lako ti amok. Amunak met, ti bakit nga agtagikwa, kas na mabaina. Padasim kit dilat da ati mapanag-aplikar, ibagam nga, anak ka. Mabaling nga tatatang. We, napikit din niya saan? Ibagam, sakte anak ni kasuloy ko na. Amunak ti bakit nga agtagikwa. No daduma, rigrigalwan nakpay, gapu ka digiti kaadu nga gatgatangit no adda patrabaho, digiti agpatrabaho kanya kanak ko. Kasanganan niya tuloy ito yung ibasa, ti surat ni Pagayam Teo Lerma, agyaman Teo karig sumaganad. Pagyamanan Teo da Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manibo diti Toronto, Canada. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital na masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo ti Baguio ket kayat yung ikonsultar ni Doktor, mapan iti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Pagyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manibo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, laod ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano aging gana nga malpas ti pasdek nga kahit yung maraktiren, agserbi nga si pupudno ka na kayo. TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much pa kada Mr. Onofre Durupan, ken ni Mr. Danny Agustin, ken Sofia Agustin, iti Toronto, Canada, ni Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. At daan da ka diri agkakalaing nga aircon technician, tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinamat batunan ni Engineer Neil Jose. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa iti babae, kastamit ten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nakidkid ti amak, nagpakaasiak Manong Robert. Ket ditoy nga nakonbinsir kumitlaeng nga kuyugen na ket ipresenta na kiti agtagikwa iti sao nga lamberya. Ngamin interesado a kabsat nga makastre kiti pagtrabahuan. Total ket makaanay metten titawen ko asa nga 10 ket 8. Wen manong sa anak met siguro nga paudi no langa gaputa. No kitkitak ti langa kiti sarming. At damit ikikuta ka kinapintas, manong ko. No pay, kasda, ibagbagkat kun ti bukod ko atugaw, iti da ito yung inbaga. Ngamin sa anak unay nga maininitan, ta nakapupukak metlatay ti balay, sa anak karumuman. Iri nga rod mesa nga bigat. Dito'y nga kinuyog nak ni tatang, ta pambaran na kano nga gumatang tilansa, ta agkurang tilansa, nga usaren na iti paaramid da akahon nga pagkargaan iti irik, manong ko. Idi adda kami tinasao nga lamberya, pinaguray nak ti amak iti ruar. Dito'y nga nakita nak ti security guard. Apay ading, anya ti masapul yo. Orayak ni tatang ko, sir. Ta, adda gatangin nakin, adda ti rantak dito'y. Kasta ya. Anya ti gatangin nyo, gumatang kano ti lansa. Anyamit nga rod tiran tayo. Kinunana, kayat ko ti sumrek nga paralako. Naibagan ni tatang nga kanayon nga dito ti pagdatangan na. So nga, amam muna ka no ti agtagikwa. Kastaya. Sige. Orayim nga rod ni tatang mo, orekit adda ni ma'am. Iso di adda ti counter. Kinunana, naisem ti security guard nga nang kaskasarita kanya nga pasaray matiliwak nga matmatmatan nak Manong Robert. Ngem latan ingkas kaso agingga nga nakagatangin ni tatang ket ditoy nga nabayadan na metten iti kahera. Umay kan naibagakan ken ni ma'am, naibagakon nga anak kaken kayat mo ti sumrek nga aglako. Kasta ayatang sige papantan. Napan kami ti ayan, ti baket, ngay so iti kiadda iti kahamanong. Ngem saan na kami ngin sigidaan na sango, kapungat adu nga talaga, dagiti atensyonan na. Nagururay kami ken ni tatang,
Aging gamanong nga, naikan kami metlaeng iti gundaway. Sino? Iso na ti bagbaga mabalasang mo? Ay, when ma'am, nangig na kami ni di kumpadrek nga, at dati nakapaskil nga detan wanted sales lady. Nangig ni di may di balay, so nga nag-interest met ket pinakuyog kanyak ma'am. Kit lang nga namit kasla saan na sales lady. Na dun niya tikita na. Napudaw pa Kuna ti bakit? Nga napudpudaw met nga rod ngem siyak manong Robert gaputa. May sa deto nga Chinese. Ay, gagangay ma'am ta saan na rumrumwar iti balay. Ay, so ti para istimar mi ti balay na rumwar kami kiti bakit nga mapaniti pakitrabahuan me. Kasta aya, ana ineng, sigurado ka nga kayat mo ti trabaho ditoy? Sigurado ka nga kayam ti agikilo ti lansa? Agrukod ka dagiti kayo nga gatangin dagiti customer? Pakairamanan ti agbagkat ti sanga timba nga pintawen no? Kanyaman nga nadadagse na gatangin da. Balikas nangim na isem ti bakit? Inangay kumet ti kasasamitan nga isem ko manong Robert ket kinunak iti kastoy. When ma'am, narigat nga kunayo ti trabaho ang narigrigat ti awang kwartana nga de ti balay. Husto ka, deta ti husto. Magustuak ti sungbat mo iha. Sigod nga balikas ti bakit. Sige. Ito no bigat. O may muntong kuyugen ti anak mo. Ta patraining kunton. Ta masapol o may kabesa na digiti presyo. Damit kiti pagkitaan di daangin. Saan nga tunggal customer ket kitaem tinutbok nga ayan digiti presyo. Mabayag ka nga aglako no kasta. Sige ma, magyaman na. Kinunan ni tatang. Sige iha, mapanggi nga ruden. Ngem, itugot mo ton digiti arwatem. Ngamin ket stay in ti sales lady dito Libre pangan. Ay, when ma'am, thank you ma'am. Thank you ma'am. Kinunak tinaulit-ulit nga thank you gapu iti ragsak ko nga makastreken iti trabaho ka, Manong Robert. Kabigatan na manong ko naragsakak nga napan, iti sentro ti karuba nga ili ti ilini. Ket dituyen nga, nakasagana ka mangirugi ti trabaho. Ti manen security guard nga, nakasarsarita kidi kalman, ti mang sabat kanya. O ading, nagpintasin ti bag mo. Ay, naikarga dito ti arwatek manong. Ngamin ket, umaya ko nagtrabaho dito pagtrabaho met. Kaya't nasawen nga katrabaho tan. Kinunak. Oh, kasta ya. Aglako ka? Uwan manong. Nagpintasin na para lako. Siguro madumanin ti customers me. Kinuna ti security guard. Agingga nga. Anya tinagan mo ading? Lerma manong. Siyak met ni Sani. Siyak ti security guard ti Aldaw. Ti kadwak ket iso ti pararabi. Kasta aya. Sige. O may kanti tulog kayo ti ayan ni ma'am. Kinunana ket napan kami nga ro ti ayan ti kahera nga timet labaket nga nakasarita kiti. Ma'am, atoy ni Lerma. Sapsapulin na kayo. Sige. Ay gayam Sani. Ore ket kabisadom ti presyo aya. Sika man laengen ti mangsanay ken ni Lerma tapnon ti kasta maipopularize na digiti presyo, especially digiti tubtubo ken sabsabali pa. When ma'am, kinuna ni Sani Manong Robert. Ni Sani ket inaunang imiti siya iti laengen langana kapsat ko. Sige Lerma. Mapan mo ni pan digiti bag mo iti kwarto yo. Paitulnog ka iti may isang kadwa. Agkakakwarto kayo. Ore double deck digiti katris dyan.
Kaya dito normal ka, mapangkay iti ni Sani. Mapangkay ito iti bodega. Ito doon na king ka digiti produkto, king kastameten, ti presyo digito. Ayan. Kabsat santing nga may lipas, nga ibasa deti surat ni pagayam ti Lerma iti deti nga malim. Anya ti agbalin nagasat na. Ti kadi pa nagbalin na nga sales lady, wenno tindera iti maysa nga lamberya, ti mangasot keng kuana, wenno mga kalkeng kuana iti kinarigat. Awisin da kayo papagayam, ngayon tunubigat, agdadanggay tayo manen, parit hindi pa nang ituloy ang mga ibasa, iri surat nga na kay palaunan, ti pakasaritan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Lerma. Pero nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwa na di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes papagayam, agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.